Hver eru svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Svolítið að tapa þetta. Það getur leikur á mörg leiti hjá okkur. Það er aðeins betri og klókari seinna leik. Það var okkur í spilamennska og við þurfum bara að spíkja á nota. Er einhverju leiti hægt að útskýra núna þennan stóra mun og fyrr og seinna leik? Nei, ég veit ekki. Það er eitthvað, við skoðum það. Þú ert að koma inn á í þínum fyrsta svona stórmóta leik. Hvernig upplifur þið það? Það var að koma inn á sko. Það er gott og vonandi verður það bara að minna. Ýmislegt úr þessu leik sem er hægt að taka til að byggja á fyrir framhaldi í mótinu? Já, klálega. Við vorum mjög flottir í fyrir áleik og eitthvað í seinni. Það kemur ykkur kafli annars sem við erum ekki sérstakir. Þetta byggja nóg fullt. Hvað er svona helst sem þú ert ánægð með í leikliðsins? Bara markvarslan mjög góð, vörn og sókn var fín, mjög fín í fyrir áleik. Bara spila bara þokkalega yfir allt.